Жолбарыс балуан. Жолбарыс емес, Есит. Есит балуан ғана. Есит балуан. Кетті, кетті. Аман балуан көтеріп кетті. Аман ғана. Аман. Кел. Жүрі келді мекенінен. Жәнібек мырзаның құмары менен. Аман балуан. Бір сергеге тастады ғайындар. Өйлері келді. Жүрі келді мекенінен. Қабысқан ақса қалдың. Баласы. Жәнібек мырзаның құмары менен. Керіз бұлақ елді мекенінің палуаны. Жас палуандар. Аман палуан. Бір сергеге тастады ғайын. Өй, бәрекелді. Қайт тастаған көрдіңіздер ғайын. Бәрекелді.